thon ipin munthio ni pin la so si ithedung la so sang ding tu ko bola kan ke itum akar bi phan har bi lo chal ya song long ti pi long lembang lang thu aphan lang o ke jo no koja abang thu bang ke apran ke ende je phan si alang li ke klem lo la so tar ju long pen li Kargano autonomous council tum halam di Kargano lapen aparta ni DC lapen ke DC commissioner lapen ke ko SP pan phonlo si rada kadiman pahung ni damla theke ni bang da ni phua bang aweda ni phu nang tandam je nasi lo la tuman hukum PC lapen ke hola ke claim ke bang phan non ma arrest damnagi lapen alang phan arrest pen alang iphan loge arona ting pen lu en order ting alang phan court lo case pi bon pen alang phan hatek la pen jokuni pin attempt to murder la so case pi pen si alang phan nang ngi pusin lo kumpiar la ben tu yang mong pen ang SP DC tum dam lo nang ma thek long lo la si nilihin pen ke aprang si ke lason ke claim atung phan ini plong pen lang phan condemn lo la pen lang tum phan ke la sona mui tum phan ke la ke karbiang long dak kicak sida je phan nili ka do ya ra tum ha chu ni lo la son ni bahini do o ni prang man tan nili thegong lo la aron re pen karbiang long nang du dak katitiki amen pen ba behabe parliament pen dak karbiang long pen an ke bang son do pik lasi yes karbiang long thek long lo nili consensual along da me khiti eklem men pen enana muslim tum dak nang dulo nang do pen nili la so karbilo chal ya song panchini lo ira tum phan dak ahem fu tum phan apechak che je phan na tum mahin pen organize nili consensual ta do bitung la do la pen ke ko la pen parta me ukli consensual la pen parta me amre konsensi long batu lapen ke goramla konsensi long batu asidak di fulong tame da tuwe mil jengkro kari bilu chale song mai fualang kan jemi asidak di fulong tame rong ni hang malong kari bitu malong le selang dum bidu dopen langgung dopen mo phibang ke thildet asi lasona tum hang ke chak che dan ni ke chak ke iltum kari bitum sigi chak kari bitum chak po amena bang ke dak beha paper pen chenglo da kacutiki amen pen kiti iklam ji amen pen selang tu diwan lasi lasona bang pubang phe tuma phan ke chak che tenang ji la specialist la muslimatum ke bang da ke bang cheng ji ang tum bang ke da ke adima klong na chiri ke la ke je da pene kiti iklam amen pen be para iklam amen pen ke along le ke la tum ke ave along le bang ke tum kar bitum sekepe along tinda me kar bitum skipe yes kar biang long is kar biang long kar bitum skipe la sinili ningkan proxy ningkan nar ke ba prang lo kar bilu chak le song to ma si hang det si chu ning ri je nang tumle ahem phutum phan pura adak chak che da je phan tum bori tha adan kar biang to mas consultant ke kar biang long rules ateng pen section 3 ateng pen trading by non-tribal ekating kan lang tum phan ke la ke la hai ke claim tum phan ke la ke in than pon po la pen ke non ba ke pang thek pa ka pen den si la tum han beha paper ta me da ke claim dim klong pi phan tum bori kon po la son si isi pen la tum claim bom lo chu heta na tum chin lo buka janong ta me na chedan de ino ala suna chedan de pen ne tum alang likat jui lo kat sita phie ko chikul nia philong thulo apen galang phan phatek ta beng adon teng non ta lang jel si dolang mon e chinni sita lang phan phatek bek long lo lasi la son si kar beng long do o atokan no tame la son be pana claim amen pen kar bia along le long si do kar bituma along le long si do lasi ano ka pe along le kali kar bitum long le si do dak na tum thek long ji rong ni hang long tame dak kar bitum si ke pe kar bitum along le long sigido masona tum sigido tum senge mo pijo ke alang tum ke dak du nili ihor si nilong ke bang nili amen ke sung selo kar bia leader satum
si Muslim phan long lege Georgie po a leader sa tum si lasini lihola sot ke ni likroi don de non ino bahine tum do ni lia men sung lo te lage aleng dom pu sining ning thok ta me hang chiro pot po langali le thu ta ke ngar kong chiro pot po sini li pu pelo lasi non ni pu ye bang ke social organization la pen student organization atum phan ke chuning ye bang ke chuning ri bang ke je la ang tan den ke bang atum da karbi along le along ke du las ke du abang ke pek pe den dim plong pek pe den lalu plong te itum da local ke do tum da tum sejarah asing den da klem long pe itum karbi autonomous council pen non isi jo peraya teng pen nili order PL je da non ke mane phanjong si dak dim klong pek ji pulong te ba longle phelang jong si amen che larji pulong te je da karbirong asar amai pen mate karbirong asar atum pen NOC ave pin pen ke lada ke transfer nei pu order bang ke ni yar office man lo thailo ye no objection certificate ke karbirong asar tum ben si pinang po atum pidet pen afisi alang tum longle phelang laso ka transfer ba ka chujor ka chelangan ta laso abang ke konsil sol la pen si claim po la pen yaro tum tame laso ang deng abang ke alang tum ta claim po apen enu silong le pin pen ke mondo tum puno yaro tum puno revenue department tum ta laso sang deng ke claim ke do lasi lason Soviason lason ke phonang itu makar bi lo kacali song abang pu lo kacali abang pu det kali akaprek tumda lason monon pi folok ta hai ba profit ta hai se lason ke klem abang pu bhan ke nilhin tum ke sudak pen pimrem lo la pen ke alang ni no hogle su tame karbon autonomous council pen nil tum hukum pielo la pen ke DC pen SB bhan sudak pen hukum pilo lang tuman no hogle du tame lang tum bhan Eres pen hatek long ke beng jiphan nil hukum pian sir so bazar committee chairman itu kaise fencing ba elo pinya ni sike bazar bonang di sike mon pe bon na la ke jing ben thang nap ta ke pinje lam ave ethe la ke ning dugalam lo ning gi pungalam lo la ke anu tinda ning pung lo me thang kar bi phan elong le sinang eto dak ilong sidak bihabe pana claim tidak apa fan sinang apang lo lasana tum fan ke lake ilkomisi alison bina ko sir koi sanglam ili tumolong rilong unregulated influx do asla ko putha ke influx ke do joini pensi check and balance ke lake ni tum karbina autonomous council pen NOC ke lake dak rong asar fan rong karbi rong asar pensi do vek nang ji la tuman ke chat la pen ke chat che la pen ke lang tum longle phelang PPG kapedo lake karbirong asar tum pen latum NOC do vek nangi pusin tum karbina autonomous concept pen li isilong choperai si la pen ke aloke salko office yaro tumana pele elo la pen apar ke nikan ni thoma prang lo nili tribal tum mate inglong aso tum awa inglong aso tum yong si mane non tribal phan chupangri lo pulong te ha chupang ri det pen la so long le phelang pen cheng lo ka do go we ali long dun et nang ji pu bang ke la bang ke ni tum ke long le ye ing long aso pi chupang ri pen hala non tribal to muslim pu no ba non tribal to da ke la so ali ke long ji pu bang ke la bang ke na ke pione usi karbino to mas consider tum che perai lo la so teng pen si hal da ensil ta me la so di mahaso ta me so itu mah reference yang selang kita cukup rail. Ada dokter kan cengkih keso dari bang for condition kosan pulosan. Non aku ke alang dokter ki buat tem ni muncul lo pulo. Nasi tong sokot laso kacelang ye phan ni dua daru ke aki joy prinsip po lapan ni CM lili phan hin penta la si da kote kan pijir lo tong sokot pen hai pinine ke nam dia phan apan medicine ben develop treatment agutte ta karbina autonomous consultancy rabul po lapen part ami dak unelo pulong te ne tum guhatian dame da ba guhati ta unei pulong te dilhian dame Mahok hospital me senadin ke ponje phan karbina autonomous consultancy rabul po
Coba lah.